Una welcome to Charmy Gist Me. I got plenty gist for now. Una know say, as I tell una the other time, say Ini Edo dey, you know, with Obialo. After that one, I think say, ah, na there e come end o. I no know say e still get other people wey get Big Daddy as their big god. So as the gist take come reach us now, come be say, Onyinye, you know, this gist don dey, all this gist don pile up, but e get why e come be like say I never post it. So all the people wey don chat me come dey say, ah, wetin happen? We never see you. Abeg, make una no vex, eh? Na because of small chinkili malaria wey come come o, come say, ah, ah, you dey talk too much o, oya o, make you rest. Na im cause am. But now I don come back o, ah, I don defeat am, so I don come back. Okay o, ma I tell una, as this gist don dey wey e dey with me, as I no come dey, na now I come no post am, but now as I don come, I wan tell una wetin happen. So una know Onyinye Alex, still also get big god according to them. Hey, Chimo. So as e take be, she get one man wey dey outside, wey come be Nigeria, wey come go do some kind yahoo yahoo thing for white people head. E do am, e carry their car run come come Nigeria. So as e run come come Nigeria so, na so they come dey look for am. As they dey look for am, come catch am, come carry am, come go keep for Kirikiri. Na so they come begin dey ask say, ah, wetin happen o? As they ask say wetin happen to this man o, say wetin happen, say you take big money from this white oyibo people, na you come run come here, come hide, eh? So as they don dey, you know, go through the matter, na im they begin dey check all the money wey e don catch from this oyibo people, where im come dey keep am. Na so Onyinye Alex im name come pop up. Say this man send am big money. Hey, people. As they talk am, they talk say this money wey im send am na the money wey im use buy im house. Una know say e get one time, sometime around that kind last month, last month, im come post video, Onyinye Alex, that one, she come post video, come talk say EFCC o, abi police people o, abi which people o, even come inside im house, say they no come with evidence o, they no come with anything o, no investigation letter o, nothing, nothing. Say they jump fence come enter. I no know whether una see that video. If you no see that video, na the video be this one. She come post that video that time. People come dey talk say, ah, wetin happen? Come show where this people come jump fence, come enter im house. Okay o. As that thing come end, happen that time, na people come dey talk now say, ah, e fit be why these people jump enter o, because e be like say na that time wey they dey look into the matter wey concern am with this man wey I dey tell una about now so. Na we come dey talk say, ah, say no smoke without fire, no fire without smoke. Anyhow, no, they dey take that by sabi. So na they come dey talk am. So now, as e come be now, Onyinye Alex, she sit down for toilet, but she no dey shit anything. Na smoke, na smoke dey come out. Because as e take be now, her big god dey inside, you know, inside. As e dey inside that now, all the movement where money enter, now she go come answer query now. When the time come reach, she go come answer wetin happen, how come she know this man, wetin happen, how come this man give you this kind money. She go come explain that money now. Then people come dey talk say, oh, they think say Onyinye dey wise, say how she of all people go agree make this kind man give am the money through transfer. Why e no go tell this man make e bring am cash? Oh, because the money too big now. Because the money too big, so she fit no reason am. Or reason say e get other thing wey this man dey do dey bring money. No, all these people, wetin dey their own na for you to give them the money. They no even care wetin you dey do dey bring the money. As long as say you don be politician, you don reach, your name dey loud, people think say, ah, maybe na work, maybe na business, maybe na connection, blah blah blah. They no know wetin you dey do wey really give you that money wey come loud. So this one na for all the people wey dey chook eye for wetin people get, wey you no know wetin dey get for real, make you rest. Make you try rest, because you no know wetin you dey get. Make you appreciate your little little hustle, your little little struggle, because you no know, tomorrow fit better. Okay o, as we don waka comot for this particular news now, ma tell una another one wey come dey gidigba. So another person now wey im big God now dey knack bed, dey knack bed, dey knack bed, dey follow am be Onyinye, wetin be that name? This our celebrity wey dem dey call Ebube Nwagwu. You know say she and Onyinye dey be friends, dey dey close well well. Okay o, e come be say na that man wey dey oversee football for Naija, na that one now na im be big God. That man, na that one. So as people come hear this thing now, even me, e come touch my heart, touch my heart. They say na this man na im dey sponsor everything wey una dey see wey she dey showcase, both her cloth line, both her house, both everything. And people come dey vex say, why these people dey do this kind thing? Why dem now go come go dey use people money, use am dey sponsor women? You wan support person, e dey different when you carry money just dey pour pour on top person. So people wey no come get joy for their heart, na so they go drag this woman, this man wife come out. So this man wey una dey see so, na the man wife e be. This woman, they come keep am say main wife versus side chick. Make una see how this woman fine reach, but yet whether na im papa, whether na im papa, na shey some people say their husband na their daddy, na their wetin. So im husband still get eye, still get mind, still waka kruke comot outside go dey do all this kind thing with somebody. Okay o, people wey this thing come enter their blood come dey boil, come talk say, ah, why this man go do this kind thing when he still dey owe coach, he still dey owe people wey play, he still dey owe people wey dey represent Nigeria for football for outside, he still dey owe people wey go play, he still owe coaches, all the coach wey run around do things, he still dey owe them. He still dey owe all them. E fit be say he dey owe referee join sef. He never pay them o. Na him use money dey, instead dem say money no dey, use am dey pour am for, wetin be her name again? Ebube Nwagbo. Ebube, Aunty Ebube, come close. This thing wey dem talk na true? You true true do am? E true true be say you and this man dey do this kind thing wey you know say see im wife, e get wife? If true true you dey do am o, e no good o. You know say all these people, some people know the things wey dem don do, so they no wan come marry because they feel say, ah, men na so they go get wife, no matter how the wife fine, na so they go dey pium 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 outside. So they no wan come marry because they feel say if I marry now, na so my own go still do me. So they go come dey, they no go marry. Na so they go come dey, you know, chukuru chukuru another person husband. But ma I tell una, all these people wey get this kind mentality come say they no go marry, una know wetin happen. Ma I tell una. I know say some people no go like this talk, but I wan talk so. Some people no go believe am, but I no dey tell you make you believe am. I just dey tell you because as I dey talk am, this life dey too deep. You no know am. You go feel say you know everything, but you no know anything. You see this life now wey you come now, this particular life wey you dey so, you say you no wan marry. You say you no go marry because men dey do anyhow. And you too follow people wey dey help them do anyhow. Because if you no agree, they go leave. If everybody wey dey approach say no, they no go still do anyhow. Shey you know? Just like people wey dey outside dey do all this street work, people go come dey talk anyhow. If you wey be man wey dey call them name, no dey patronize them, they no go dey there because no be woman go carry them. Abi? Na so e take be. So now you wey no wan marry, wey say you no go marry because you no wan make your husband do you wetin you and another man dey do another woman. Ma I tell you, come closer. In your next life, you go wan marry. You go still marry. In your next life, in fact, e fit be say as you finish secondary school, husband go come. That thing wey you still dey run from for this life, you go still meet am next life. For people wey no believe say person dey come, so make you no worry, eh? Na so life be. Na so e be. So na wetin I say make I come tell una. So your next life, you wan marry, and that thing wey you dey run for now, you go still see am that time. Aunty Ebube and Aunty Onyinye Alex, una come close. If true true una dey do this kind thing, una think am well o, whether na good way wey una dey do am or na bad way, because e get people wey dey dey na also something wey dey see for social media, na that one dey wan do, na that one dey wan learn, na so dey wan be like person. You no go wan thank God say you be you, be yourself. You wan be like person wey you no know wetin the person dey do. That one na your own. Na wetin I say make I bring come give una. I go still go gather other things still come. All my people, una bye bye. And if say you never subscribe to this channel, wetin you still dey wait for? Eh? Wetin you still dey wait for? Make you hit the subscribe button and comment for comment section wetin you think about this matter. Na wetin I carry come be this. Una bye bye.